Kotong pung orang timur dong terlebih nona dong kalo dong su merantau, nanti dong pung rambu su tarek lurus, dong ketemu kotong dong su sombong ame lai. Ui, kotong panggil ju dong su mulai baiu mati. Kotong panggil pake kotong pung bahasa, dong hantam pake bahasa Jawa. Logat Jawa. Ui, bet bilang, "Bosong jangan balogat e, itu kotong orang timur e. Na kalo balogat na ukur-ukur sadikit." Masa bet panggil, "Wei kaka nona," bilang, "Lu pung nona di mana? Ini bukan lu pung nona. Ai masih cewek lo." Nah, kalo merantau itu walaupun merantau 10 sampe 50 tahun, tapi ingat kotong pung bahasa itu jangan sampe lupa e. Soalnya kotong besar di timur sana baru merantau. Ih, bet jadi nggak habis pikir orang timur ini. Kalo masalah laki-laki mungkin nda ada lah ya, son ada yang memang begitu. Tapi yang paling ini nona-nona timur itu. Dong kalo su pi marantau bale datang, bahasa Kupang itu dong su lupa. Entah dong omong kosong ko bitul ini, betul jadi bingung deng dong.